Atughushi Ampeu Alhou shikimthi ani. Panado kivi pesü no ningu tsei. Ningu pulena ghi patsa hipaqo chulupe ke Ampeu Alhou shikimthi ani. Eno nongu khiji hina Bible study hipau jani keno Ampeu Alhou pulena ghi nongu khila kümtsü peni. Ithehi ini Ampeu Alhou tsa küsajen shiakeu ye Daniel akihe 7, tughashi 4 kungu 7. Timi kutomo no Daniel eno piyeküsü ye ningu ghenguno kumo. Daniel eno piyeküsü lo science ipikeu amchipu kutomo ani keghenguno ningu ye vethamlai, ningu ghenguno kumo ke ipi pichini. Ikemu ningu ghenguno kumo shiaghi aye Ampeu Alhou ye kushe Daniel eno piyeküsü yesü tsüni chekea. Daniel eno piyeküsü yesü ye ningu Christian qo ghenguno ighono akhoto lakhe. Kughengu Daniel eno piyeküsü yesü vecheo no ningu ye keu süche dolo khani, Ampeu Alhou timiqo ye keu sasü kushou nani, eno ningu ye kishi Ampeu Alhou pulou shi khulu nani keno, kishe kulu shighi Daniel eno piyeküsü yesü lono ithulu nani kehu. Tighenguno nongu pulena ghi vezümo no Daniel eno piyeküsü yesü series hipau jutsü peni shiani. Ningu no ithikeu vecheo no, ningu no Ampeu Alhou tsa tsaqi ithikeu vecheo no, ningu ghi Ampeu Alhou ikeghi ghenguno kuto kithipe ngo khenu nani ke. Daniel akihe 7 ajo 3. Azüghi lono tughashi kuloghi bidi ipeghi. Panongu lakhi ngu kimihimo mthe. Azüghi lono tughashi bidi ipeghi ipi. Ampeu Alhou ye aloe, Ampeu Alhou ye science amchipu hipaqo ningu lau no küsüvemoe. Ikemu azüghi hipau kikhi ye keu kea, tughashi hipau kikhi ye keu keno, Bible lono itaghi hepho pesü no ningu tsüpe püani. Ningu piyeküsü 17, 15 lo phijuni lo. Tileno kungumi huno ivilo shipi, azü hipau shou totimi huno ika akeu nono ithulu keu no tipau huye timi ako kitikhi asheje jeli eno atsa jeli koke. Itaghi Daniel 7:17. Tughashi kuloghi hipaqo bidi ye akükha kha bidi ke, ayeghi kha hipau lo ipeghi ni ka'au ke. Bible no mtsüqhi ningu lau hepho tsüpe püani. Azüghi hipau kikhi ye kue, timi ako kitikhi asheje jeli. Tughashi kikhi ye keu kea, akükha kha. Tighenguno Ampeu Alhou no Daniel lau akükha kha bidi ipeghi nani, timi population kutomo akeu lono ipeghi nani ke ipi Ampeu Alhou no Daniel lau piyesütsü. Eno tughashi hipaqo ye keu keu keno ningu juni lo. Tughashi atughu. Atughu huye abongshu toi ithulu. Ikemu aluku kichibo pu. Ino tipau jupulano achibo itai qheve. Tughashi khape puthu püzü timi toi puthugho luvepe. Tughashi hipaqo ye keu keno, keu ye kipe keno ningu kutomo no juni. Tughashi akiniu. Tughashi akiniu ye ava toi, athiu pukhu lono puthugho pe akeu ithulu. Akuchughi küthü pahuno mkipe ae. Tughashi aküthü, tughashi aküthü lakhi ipeghi, tipau ye angushu lakhi toi ithulu. Ikemu pa mkalo achibo bidi a. Tipaqo aghau kichibo toi eno akütsü bidi puae. Tipau lo aküka akeu ithulu, akütsü bidi ye aküka bidi. Tughashi abidiu, inoju akelono tughashi abidiu ipeghive. Tipau ighono aküka küa, akuighipu, akümsapu. Daniel no tughashi bidi pumokeu, Daniel no tughashi bidi pumokeu hipau ye Nebuchadnezzar no ajulho pumokeu tipau puma aphipi shiani. Nongu no ajulho be, nongu no Nebuchadnezzar no pumokeu julho hipau ghili tsaqi ithini shiaye, ashekhala link tsü nani, tighenguno tilehi click shipüzü no julu nani. Tughashi atughu ye abongshu, eno abongshu hipau ye Babylon ye kipe kimghü tsüpe püani. Kughengu abongshu ye king of the forest, tughashi dolo pano akükau ipi. Eno tipau gholo kila Babylon ye ighono aka akini ghakhu lakhi shiche, ighono aje kipi ghakhu lakhi shiche, pa toikeu ghakhu khilemu ipeghi moe. Eno tipau ghakhu pesü no akütsü shunana shikeu kütsü ghi kimghütsü pe püani. Eno panongu emblem ghi abong shu ke. Ikemu Babylon tikhau ayekipe lakhi ipeghi nani ipi, eno ayekipe tipau ye ava kimghütsü pe püani. Aghakhu tipau ye Mid eno Persia. Pa ye 539 BC lono 331 BC kutola ayepeche. Ava hipau ye pakchi lo akuchughi küthü mkipe aipe. Akuchughi küthü hipau ye kukea. Mid eno Persia ye aghakhu küthü leve, tiye Babylon, Lydia, eno Egypt leve. Ikemu itaghi Mid eno Persia tikhau aghakhu lakhi ipeghi nani ipi, eno aghakhu tipau ye angshu kimghütsü pe püani. Ikemu angshu hipau ye pakta keu pa mkala no akchibo bidi pua, eno akütsü bidi pua. Akchibo ye swiftness, momu ye küzave chekeu tipau kimghütsü pe püani. Ningu no history phija no pa ye ayekipe aküthü ye Greece, eno Greece yekipe ye Alexander no ayepeche. Alexander ye ayeghi kümtsü leve, pa ye India laghi eghi. Eno pa yekipe pekho keu tipau ighono swift kuchou lo, ighono speed kuchou lono pekho ve. Alhou thekhu shi akela no, ampe shighi lakhi shi akela no, ayeghi kümtsü leve. Tighenguno alku kichibo bidi pesü no kimghütsü pe püani. Ikemu angshu hipau ye akütsü bidi pua ipi. Ningu no history phija no pa ye Alexander ye Alhou thekhu lono thive. Tighenguno pano thive kethiu pa yekipe ye timi lakhi no pemove. Ikemu pa yekipe ye pakhola general bidi ache. General bidi hipaqo ye Cassander, Lysimachus, Ptolemy, eno Seleucus. Alexander no thive kethiu pa yekipe bidi kijeve eno pa küka pau general bidi no ayepeche. Tighenguno akütsü bidi pesü no kimghütsü pe püani. Greece yekipe tikhau ayekipe lakhi ipeghi nani. Eno ayekipe tipau ye tughashi ighono pakta keu pahu ye aina shikeu tipau pesü no kimghütsü pe püani. Eno Greece yekipe tikhau keu yekipe no ipeghi, ningu no history phija no pa ye Greece yekipe tikhau Rome yekipe ipeghi. Eno Rome yekipe hipau ye 668 BC lono 476 AD kutola ayepe pe püani. Kümtsü dolo ayekipe hipau no akushu shi ayepe pe püani. Ayekipe hi Rome sipahi mqo ye panaghi shi nanu kümtsü aina shiche. Tighenguno ai pesü no kimghütsü pe püani, ahu, pahu aina shikeu pesü no kimghütsü pe püani. Rome yekipe tikhau keu yekipe mu ipeghi move. Ikemu Rome yekipe ye ipove ipi, eno Rome yekipe tikhau ayekipe chighi ipeghi ve ipi. Tipau ye akibo chighi kimghütsü pe püani. Ikemu akibo chighi gholo itaghi ningu no phija no pa ye, inoju akelono akibo aghulou lakhi kütau gholo ipeghi keu ithulu. Tipau no tilehi azu akibo akeko gholo küthü fucheve. Aki Rome ye pive keu toi Rome yekipe ye ayekipe chighi lo ipove. Ayekipe chighi tipau ye akibo chighi kimghütsü pe püani. Ikemu akibo chighi dolo no akibo lakhi aghulou ipeghi püzü no akibo aghulou tipau no akibo küthü fucheve ipi. Ayekipe chighi hipau ye keu keu keno ningu juni lo. Rome yekipe ye ayekipe chighi lo kije ve ipi, ayekipe chighi hipaqo ye hike. Anglo-Saxon itheni ningu no England ipi kucheni, Franks itheni ningu no France ipi kucheni, Alemanni itheni Germany, Lombards itheni Italy, Burgundians itheni Switzerland, Suevi itheni Portugal, Visigoths itheni Spain, Ostrogoths, Heruli, Vandals, pana chighi lo kije süve. Ikemu ishi ningu no phive keu toi akibo aghulou ipeghi püzü no küthü fucheve ipi. Tighenguno itheni ningu ye ayekipe küthü kühava, tiye Ostrogoths, Heruli, Vandals küthü khava. Ikemu tipau zükhü lo akibo aghulou ipeghi pe. Eno akibo aghulou tipau ye kushi nani ke. Akibo aghulou tipau lo timi nhethi eno akichi lakhi pono tilihi akheküza tsa pi ai. Kughou ineju akelono akibo tipau no Alhou timi sasü aghüsheno tuluve. Pano akughu shulhou ghopide keu tsa pi nani, eno Alhou timiqo ghime nani. Pano panongu chine eno pinche keu kilive tsünike pükapütsa nani. Akibo aghulou hipau, momu ayekipe aghulou hipau no ayekipe küthü leve. Ipuzü no akibo aghulou, ayekipe aghulou hipau no akheküza tsa pi nani, Ampeu Alhou thaigha keu tsa pi nani, Ampeu Alhou yeza pinche keu tipaqo kilive tsü nani pe. Akibo aghulou tipau ye keu keno, nongu ithi ni shi aghi aye, ighinikeu video lono upload shi nani, tighenguno nongu kümtsü vezümo no tipau jutsü peni shiani. Nongu kümtsü shikimthi Ampeu Alhou pulena ghi nongu khüla kümtsü peni.